Nyob zoo, hnub no wb tsis khoom thaij nees, wb pom cov no xwb, lawv wb tseem tuaj puag nram qab teb thoob no li, tuaj puag nram kuv niam lawv. Tus no tseem nqa lauj kaub, hnub no peb ua plig thiab ua ib qho neeb kho tus nyuam tub. Cov no tuaj tom tsev me nkuaj. Khaub ncaws nyob puag lug, khaub ncaws nyob puag lug nrog qhov chaw ua hauj lwm. Tsis xav hais yom, khaub ncaws puag lug. Qhov kuv xav luag qhov ntawd mas. Cov ntawm no nyob hauv dab hauv cawv, hauv pem xij. Haib no nquag tiag tiag. Haib no yog neeg nquag. Neeg nquag ces yog yam tus no ho neeg kawg ces yam kuv. Qhaib tes qhaib taw yam tus sawv no, yog neeg nkeeg. Kuv saib luag tej ob lawm zog yus sawv twb paub. Nkeeg tiag tiag. Neeg nkeeg ces nyob no ntsia. Neeg nquag ces ua lwm fab fo. Tus thaij yeej tsis nkeeg os, tab sis tus thaij tsis khoom.